Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anagpailingad itinagan a Patrick at taga Ilocos Sur, nga iti agdama ket adda iti pagilyan a Japan. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, sapela kuma ta si kakaradkad kayo adanunan to'y surat ko, ket si sasalun at kayo kuma akanayon. Tapno agtultuloy met, amay paayanda kami iti liwliwa babaan iti daytoy a programa. Ilingad na klangan itinagan a Patrick Manang, tubo akiti Ilocos Sur, ngam iti agdama ket agtrab-trabaho dito'y Japan. Nabayagan adengdenggan mi dayto a drama manang idi may patpatangatang pay iti radyo. Si bibiyag pay idi ti amak. Pimusay nga minan ti amak manang kaputa nagsakit ket da kami laengan kadananang ken dagiti kakabsat ko ti agbibinnadang tapno maisakad mi ti panagbiag mi iti inaldaw. Uray marigrigat kami laeng nangato ti arapaap ko para iti pamilyak. Isu nga ingka gumaak ti makaturpos kuma iti kolehyo. Ngam adda dagiti paspasamak asaan tayo anamnamaan. Rugyak man nga rugmanang ti agsalaysay, idi adda akpay laeng iti pagilyan tayo a Pilipinas. Grabe ka, Patrick. Nagngato man ang ti score mo iti quiz tayo. Kasano nga aramidom ti kasjay?
Siyak agree-review akmat. Kaskas di anangat nga tulat at iskor mo. Ay na Jenna, talaga lang nga nagagitak nga agadal. Oray ado ti trabaho iji balay. Mas daawak nga rod. Maisamiran pa iti trabaho iji balayo. Ngam uray kasano karigat dagiti subjects tayo. Talaga asikalata ti top notcher iti klase tayo. Amom Jenna, dakkel mo tatulong ti adagayim nakasken ka. Ada ka kanayin anak kasuporta kanyak. Katagyaman na kaunay kan ka. Siyempre mo't Amom, kinapudno na. Sikat ti inspirasyon may ti klase tayo. Kaya't mimot ti agbali na kasken ka. Talaga laeng ha. Makapalok mag-iti puso dahi tang ibagbagam Jenna. Ngam sa anak mo siguro agbali na kastoy no sana gapo ko ni nanang. Kastamat na dagiti kakabsat ko. Isuda ti inspirasyon ko nga agad adal. Apay, kanayon ka di nga istorya am kadakwada dagiti achievements mo? Unmat Tapnag balinda proud kanyak. Masigurado kay pampanakkel da kaunay. Kabailam day ta, aging gay ti makaturpos tayo. Agyaman ak Jenna. Amom, talaga adak kala tulong ti suporta ti pamilya. Kastamat ang dagiti kagaya makaskan ka. Da kayo ti mangpatpatib ka iti pakinakam ko. Kat si kamot ti inspirasyon mi. Naglaing kami na talaga. Maragsak anak, tamains inspire kayo gayam kanyak. Ngam amin tayo. Adda ka ba ilan tayo tapnag baligi? Pudnot ako ng Patrick. Agyamanak, taado ti masursurokon ka. Awan ang yaman na Jenna. Basta agtitinulong tayo. Sigurado. Adayo ti magten tayo. Adakon nanang. Nagmayatal daw ko ita. Nagngato kami tinalak iti quiz me itay. Ha, agpaiso adak ko. Ay na, naglaing ka talaga. Ipanpanakil ka unay, Patrick. Agyaman ak nanang. Para kada kayo daytoy. Kaya't ko ngamin ang maipanakil dak nga anak yo. Amo mata ka na yun da ka nga ipanakil anak ko. Hanggang pasensya ka na. Narigat lang tibiyag tayo. Kasla ita. Awad masida. Iso nga agtinapay tayo pay laeng ha, anak ko. Awan parikot nanang. Basta kakadwa tayo asang kapamilya. Ayos lang, oray niya tadda. Ay na, talaga naggasat kami kan ka, anak ko. No si bibiyag pa'y kumaday di amam, saan ko makastoy karigat di biyag tayo ita? Nanang, saan tayo pa'y mutla naglangan amangan? Iso nga ayos lang. Ngam ikarik, aramidak ta amin. Tap na agbalin ana sa liwanwan di pa nagbiag tayo. Agyam anak, Patrick. Ayabang marudon dagiti kakabsat mo, tao mo na kayon amangan. Mapanak biit iti ayan ni uncle mo a Jimmy. Tainak man amon tay bagbaga na matrabaho iti ayan da. O sige nanang, siya kung ti makaamo kadagiti kakabsat ko. Patray ka anakan, kumusta kayaw? Amok nga ando ti pagdaldalanan nyo ita. Medyo marigatan kami at talaga sipod pimusay di tatang angkal. Ngam kasi ti Diyos, may saksakad ni mo ti amin. Maawatan ka kaanakan. Amok si kaunay ti masaknan, ta si kalaeng ti makatulong ka ni nanang mau. Ngam no adda masapul yaw, di kay agbabain na mangibaga kanyak, bareng adda maitulong ka. Agyaman na kangkal, nagdakalabanag di amuming adda kayo amang tultulong kada kami. Masyanak ngamin unay ka ni nanang. Amok amalmalday, ngam di nala kayat ni ipakita kada kami agkakabsat. Patgan na kayo ngamin unay ni nanang yaw. Kanayon mo at ang daanan day ta. Iso asika,
Agbalin ka anatibker. Saan analaka ti mapukawan iti ama kaanakan? Masapol asalwadam met ti salon at mao, ta si kalaengen tinamnamaan ni nanang mao a makatulong kan kuana. Wananggal, masapol nga agbalinak anatibker para kada nanang. Kan kadagiti kakabsat ko. Diyak kahit makita marigrigatan da. Agpaisuday ta kaanakan. Ngam laglagi pam at tao kalaang patrek. No, adda parikot. Adda aklaang dito'y tapno dumngagkan ka. No, maminsan ngamin, angkal. Kasta nagrigat ti mga ibagay ti parikot. Kaya't ko ngamin nga ipakita kadana nga kabalak. Tapno sandang agdandanag. Kan sandang matak kumapoy. Masapol ayib kas mo mati marikrik na oray sagpaminsan. Makatulong day taken ka. Sige, angkal. No, jakton ka ba ilan? Umasidigak kada kayo. Kat agyaman na kitipan nakisimpatyayo kada kami. Tinapatag patrek. Agtitinulong tayo. Nang runa ita. Ngam di ka agdanag. Amok nga agbalinto mutlaang anaanayas ti amin. Jak amo no kasano kami nawan kayo, angkel. Nagdakkalabanag ti adda kaya tumultulong kada kami. Kabailam day ta, Patrick. Agtalek ka iti kabailam, kastameten iti pamilya. Kasla problemado kayo, nanang. Ay na, madanaganak namin. Ang mga nusan nga umanay ti paggastos tayo iti sumaron no abulan, anak ko. Ay, manipod pimusay ni tatang mo. Rimigat ti biyag tayo. Taawanan katulungak amang isakad iti panagbiag tayo. Di kay agdanag, nanang. Tulungan kayo. Kandi yun panunutan ti may papaniti pagbayad ko ti pagadalan. Ado dagiti kaadalak nga agpapaaramid iti extra work kanyak. Isupay ti ibayad da maurnong ko. Ngam kakaasikan nga agad-adal, anak ko. Diyak kayat anakarkaro ka amarigatan no kasta ti aramidem. Diyak mo't lang makaid na makikita kayo mariribukan, nanang. Tumultulong ak. Tapno maisakad tayo ti panagbiag tayo. Agyaman anak ko. Ngam di mo kumaunay parigatan ti bagim. Di na ka di pagdanagan, nanang. Kabailak. Amok. Makaraos tayong tumutlaang itirigat. Sapay ko maanak ko. Amok, adi na tayo baybayan ti Diyos. Sigodan anarigat ti panagbiag mi manang Emmy, kat nakarkaron a kininit na kami ti kinarigat, idi pimusay day di tatang. Ngam uray no kasta, ikagkagumaan lata ti inak nga isakad ti panagbiag mi. Kat tapno makatulong akmet kabayatan ti panagadal ko, ikagkagumaak ti agurnong, babaan iti tangdan nga ititad kanyak dagiti padak nga estudyante, no adda ipaaramid da kanyak. May sapay katulungan mi ni Uncle Jimmy, kabsat day di tatang. Ngam uray no amok asidadaan at tumulong ti ulitag ko, sumrulat ta ti panagbain minukwa. Iso aman manumot nga agkid daw kami iti tulong kan kuana. Itilaksid ti kinarigat manang Emmy, nasgad ti riknak a makalpas iti panagadal ko, iso ajak ikan kano dagiti problema mi.
Intan mga iji kantin. Paspay, Jenna. Awan ngamin kwarta kita. Ha? Lumapay. Mukon. Saan ka nagbalon iti kwarta? Taimbati manan ang maigatang iti kanan nyo itangal daw. Kasta ngagpaiso. Ngam okay lang, Jenna. Sana bali ta sa anak mo ta mabisin. Anya, sana mabisin? Sana mabalin na di ka mangan. Ala, umay kakit din. Ilibre ka. Ngam nakababainan kang ka, Jenna. Sige kit din. Okay aklan. Saan ka man anaarte, Patrick? Ha? Di mat gayam nak. Kaya't katulungan. Iso nga umay kan. Amanong maibusantan iti makan iti kantin. Ay, sige man lang yan. Ngamin ton sumarno. Siyak ba't ni mangilibre kan ka, Ay na, di mo ka di panunuton dayta. Naragsaka ka makatulong kan ka. Amok mata talaga anarigat ti pagdaldalanam ita. Talaga narigat. Isang hord ni agyaman ak unay, tada kayo agagayim ko. Sa bali talaga, no adagayim ang madadaan namang saranay kan ka. Sana mabaling nga ang may saka iti dayto alaban, Patrick. Addaak ditoy, uray anya ti mapasama. Agyaman ak, Jenna. Jack tumalipatan na gito yung aramidang para kanyak. Nagbalin ka na pa sa tibiyag ko. Uray syakmat, Patrick. Ala, saan mo na panunutan dagiti parikot mo ita? Mapantakit limanganan. Sangwan tanto mananday ta inton bigat. Agpay sa day tangin bagam. Masapol nga ag-enjoy ta. Ken, lipatin ta ti parikot oray sag paminsan lain. O sige, mapanta nga ro doon iti kantin. Tama nga no maibusantan ni timakan. Sige, Intan! Naimbag mo ta nakapasyar kayo diti balay, Uncle Jimmy? Wen, kaanakan. Napan ngamin nakitsinda itay bigat ni ikit mau, kat inlakam na kayaw. Iso nga umay ko itadag ito'y makmakan aginatang na para kada kayaw. Ay na, agyaman kami manong. Nakababain pa ikit din kada kayo kun ni Manang. Ay naipag, di yo panunutan dayta. Ambo mi akasapulan nyo dagita. Kung may sa, basit laba nagdayta. Agyaman kami unay, Uncle. Nagdakala tulong dayti para kada kami. Itatag kasapulan kami. Amin na maitadatulong kat nagdakal abanag para kada kami, Uncle Jimmy. Agpaiso day tamanong. Di yo lam mo, ngam nagdakal abanag dagitoy atulong yu kada kami. Oray anyati mapaspasamak, agkakapamilya tayo. Kas may sa pamilya, agtitinulong tayo nga raw. Di min tumalipatan ti kinasayatyo kada kami, Uncle Jimmy. Basta amok nga okay kayo, kaanakan. Ipag, naragsak kami kani bakit kao. Tinasaya at dito'y kan amangan manong. Aglalang lang tayo mo't amangan ita. Kayon, Dolores. Amok ka marigrigatan kayo nang runa itataawanan day di kabsat kao. Talaga nariga at manipod pimusay day di kabsat mo manong. Inaldaw ang nagdagsan ti barukong ko. Ang amadtoy, lumablaban latta para ka nagiti anak ko. Nang runa kandi Patrick. Maawatan ka, Ipag. Ngam di mo panunutan agmay-may saka, At na kami dito'y kada Patrick tat natulungan da ka. Amok na itamanong, ngam numaminsan, jak maliklikan ti agpanunot. Nang runa ni Patrick, amok anangato ti arapaap na itibiyag. Ipag, saan arumbeng agmay-may saka amang ibaklay iti parikot? No, ad nakasapulan yaw.
Di kaya babain nga umasidag kada kami kan ni bakit kaw. Diyak ngamin kaya't ama pasaran daytoy ni Patrick Manong. Ubing payng nagadon a sakripisyo na. Iso nga road nga da kami dito eh. Tapno oray kaskasanaw. Mapalagaan ti anyaman abakbaklayin niyaw. Ti importante. Agtultuloy alumaban kayaw. Kaslaawan ngamin panawon ni Patrick para itibagina. Kasla nakasirseryoso una yun itibiyag. Amom ipag, nasingpot di anak mo. At day tinalintag adana. Iso nga oray na rigat, amok alumabas to amin dagitoy. Masapul at tatipan narabay mo nga inana. Isumat day tatyar aramidak Manong. Kaya't ko asuportaran ka dagiti arapaap na. Talaga narigat, nukurang ti kwarta. Di kaagdaan nagkunakmanain. Aging nga da kami dito kun ni bakit. Saan kayo ang maawalan? No anyaman ti kasapulan niyaw, ibagayo laeng tatulungan da kayaw. Agyaman akmanan Manong. Nagdakkel abanag di amuming adda kayo ang nakasuporta kada kami. Ni Apo Diyos ton ti makaamu amang subalit iti kinaimbagyo kada kami. Nay, ada kamot gaya mon anak. Nay, anya day taawit mo? Si dahin tayo yun malam nanang. Adobo ang manok. Amo ka paborito yun daytoy. Adobo? Nay, nangalaam nga iting gatang mo anak ko. Saan aya nga awan balon mo akwarta itay napan ka nag-eskwela? Nanang, ada ka eskwela ka nagpatulong ang nagpaaramid iti project na. Kat tinangdanan na. Anya? Ay na, talaga naggagat ka anak ko. Hanggang sapay kumata saan ka nabannog unay iti inaramid mo. Saan nanang? Di kaya danag. Naragsakak, toray kaskasano ko't makatulong nga kada kayo. Amom anak, jak namnamaan nga aramidam daytoy. Isong agyaman aken ka. Para kada kayo dayto nga aramidag nanang. Kaya't kumatagumin awat tarik nayo. Oray adadag ito apan nubok ita mapaspasaran tayo. Talaga ananakam ka nga anak Patrick. Agyaman aken ka. Sana rumbang agyaman kayo kanyak nanang. Talaga kaya't kayo atulungan. Gapu iti kastoy ka sa saad tayo ita. Iso di kay kumamadanagan. Tumulungak aginggat kabailak. Uray kasano karigat ti biag mi manang Emmy. Ar-aramidak ti amin akabailak tapno makatulong ak kaninanang. Saan mi ngamin akayat akanayon kami latan a dumawdawat iti tulong iti kabsat day di tatang, uray si dadaan da akanayon at tumulong kada kami. Iso ano ada kaadalak nga agpaaramid iti project, wano anyaman a paperworks, madadaanak ang mga aramid, kasukad ti maitad atangdan ko. Katuray kaskasano, makagatang akmat iti mayawid ko amasida para kadananang ken kadagiti kakabsat ko. Naglabas pa iti aldaw, nagtultuloy ti panakitinulong ko kaninanang. Aging gaadimteng ti maysa nga oportunidad nga impaay ni uncle ko a Jimmy. Kaya't ka kumaama ka sa rita iti nalapa at kaanakan.
Ha? May papaniti anya, Uncle Jimmy. Ambaw, adda nga gayem ko di abroad nga agsapsapol kadag iti mayat nga agbalin a factory worker. Mayat ti sweldo kaanakan. Iso pa nagkunak, dakkel ti maitulong daytoy kada kayo, no o manugot ka nga agtrabaho iti faktorya. Ha? Agpaiso, Uncle? Kasanong ti panagadal ko? Dahil ti masapul ang mapagsaritaan taan na imbag patrek. No manugot ka iti ibagbagak. Masapul nga agsardeng ka nga agadal. Panunutem ka anakan. Dakkel atulong daytoy kada kayaw. Dakkel mat sakripisyo dayta, Uncle, no kaskasano. Ngamin, talagang arapap ko ti makaturpos iti koleyo. Dayta laeng. Maawatan ka di Patrick. Iti sitwasyon nyo ita. Ang mga no dayto yun ti kasayaatan nga addang tapno mayaon mo ti pamilyam iti kinarigat. Narigat at desisyonan dayta, Uncle. Diyak ngamin kaya tapanawan ni Nanang. Nang runa katamo ka kasapulan nak ita. Kaanakan, saan ka nga apurain? Dahito iti makunak. No maminsan, masapul nga isakripisyo tayo ti personal nga arapaap tayo para iti pagimbagan ti pamilya tayo. Uncle Jimmy, adda ka di pa'y oras kong agpanunot wano mangadang? Ay katuan ngam pang-aasim ta saan ko maamabayag. Kasapulan di gayem ko ti sungbat mo iti kabiitan a panawan. Iso ano mabalain, iti lasod ti makalawas, adda ko man desisyon mo. Sige, Uncle, panunuta ka na imbag. Kan kasaritak mat ni Nanang may papaniti daytoy. Husto ka, Patrick. Masapula ka duam ti inam nga agdesisyon. Anya man ti agbalin a desisyon mo, irespetok dayta. Di napatag na ibagakken ka ti may papan iti dayto nga oportunidad. Tama mati ak kaanakan. Nugundawayam daytoy, agbalin to anasayaat ti panagbiagyaw. Jenna, nasingod ka gayem ko. Kat di ka ni bilbilang nga sa balikan niyak. Iso kaya't kukumayuman kun ka daytoy. Sure, anya ka di dayta. Kasla seryoso ka unay Ni Uncle ko Jimmy. At namin idijaya na kanya katrabaho di abroad. Napintas ka no ti sweldo. Nga masapol nga agsardengak nga agadal no mapanak ag trabaho ijay. Ha? Uy, narigat dayta anya ti makonamiti dayta. Diyan nga ro mo, Jenna. Talaga kami nakayat ko ti makatulong tapno guminawa ti pamilyami. Kayat ko mo ti makaturpos iti koleyo. Ay, talaga nga rod narigat dayta. Panunutom ka di Patrick. Anya ti napatpatagkan ka. Ti makaturpos ka? Wano ti agtrabaho kan, tapno mayaon mo ti pamilyam iti kinarigat. Iti sitwasyon mo ita. Talaga kayat ko ti makatulong iti pamilyak. So, kasla kayat ko ti mapanagtrabaho di abroad. Total, mabalin tumutlat nga ituloy ti panagadal ko ito nakaurnong akon. No kasta nga rod, di, go! Suportaran ka. Anyaman ti agbalin a desisyon mo, Patrick.
nanang. Ada idi jaya nga trabaho kanyak na Uncle Jimmy. Ngam, ija abroad. Anya, ijay abroad ko nam anak ko. Wan nanang, dakil ka no ti sweldo. Iso na lang ta, naskan nga agsarda nga kaagadal. Anak, seryoso ka kadi iti dayta nga ibagbagam. Amum no kasano ka patag kanyak a makaturpos ka iti kolehiyo. Amok nanang, ngam pampanunutok mo ti kasasad tayo ita. Dakil at tulong ti masapulak ijay. Tapno, makaaon tayo iti rigat. Anak, diyak kayat nga isakripisyom ti panagadal mo gapo iti dayta at trabaho nga ibagbagam. Amok nga arapaap mo at talaga ti makaturpos. Pudno day ta nanang. Ngam diyak mo't kaya tapaluspusan day ta gundaway si Mangbay. Tapno, mapaginawak ti panagbiag tayo. Ay, kasano ngay nga rudag iti plano iti biyag. Ti arapaap mo. Nanang, ti arapaap ko, kat guminawa ti panagbiagyo kadag iti kakabsat ko. Diyak kahit nga grigrigat kayo. Isano masapol nga sakripisyok ti panagadal ko. Aramidak nanang. Ay na, diyak amo ti sawak anak ko. Amo ka narigat dayto a desisyon ko nanang. Ngam aramidak daytoy para kada kayo. Ay, sige. Noan niya ti amo mapagsaya atam anak. Sika ti matungpal. Anya nga iti desisyon mo, Patrick, kaanakan. Angkal, nakasarita ko ni nanang. Ket, nakaikadingak maten. Patrick, o manugot ak, angkal. Iso nga'y bagayo ti gayem yo. Akayat kung ti mapanagtrabaho iti abroad. Ay na, maragsakan nak iti kasta a desisyon mo, Patrick. Amok adikan to agbabawi kaanakan. Sapay la kumangkal. Ket agyaman nak kada kayo. Gapoy ti ado at tulong nyo kada kami. Awan anyaman na, Patrick. Aw, nasken garon nga ipakaamukon iti gayem ko ti panggandang mo. Tapno matulungan na kan amang iyornaws kadag iti kasapulan a papeles. Tapno makapagtrabaho ka iti balasiw taaw. Ngay Patrick, nakasagana ka ka din. At ang tilugan nga may mangsukon kan ka amang itulod kan ka iti aeropuertao. Wan, angkal, nakasagana akon. Anak, di mo baybay anti bagim ijay, wan. Di mo baybay anti salun at mo. Wan, nanang, di kayak danag. Kanayon to nga umawag ak kada kayo kadangkal. Patrick, aganad ka ijay ah. Umawag ka kanayon kada kami. Ikarik day ta, Jenna. Katagyaman akin ka. Oh, Patrick. Anyaman nga oras akasapulam titulong ka. Umawag ka adagos, wine? Wanangkal. Katagyaman ako na kada kayo. Di kagdanag. Da kamin ti makaamo kada Auntie Dolores. Agyaman ak, Jenna. Takila tulong day ta para kanyak. Mala, mapankan anak ko. Ang mga numala daw ka iti flight mo. Sige nga ron, nanang. Uncle Jimmy, Jenna, mapanakon. Bendisyonan na ka ti Diyos, anak ko. Di mo ko maliplipatan dagiti bilin ko ken ka. Aganad ka akanayon.
Uray arapaap mi nga agpadpada ken ni nanang ang makaturpusak iti panagadal ko manang Emmy, ingkadeng ko nga agsardeng akpailaeng. Tadyak kaya tapaluspusan ti oportunidad asim mangbay kanyak, tapno mayaon ko iti kinarigat ti pamilyak. Aging gaita manang ada akpailaeng diti balasiw taaw, kat maipanakkel ko nga ibaga, asa anak ang nagkamali iti desisyon ko nga umayag trabaho ditoy, gaputa si mayaaten ti kasasaad ti pamilyak dita Pilipinas. No kasjay nga gipatuludak iti para kada nanang, jak lipatan ti para kada Uncle Jimmy at timulong kanyak, tapno makapanak ita ditoy. Kastamot ti gayem ko ani Jenna. Nakaurno ngakmotan manang, ngam kayat ko pa'y ti agtrabaho ditoy, aging nga addan pangrugyan mi nga agnegosyo, no kas pangarigan takayat kun ti ag for good dita Pilipinas. Kantap no adagastusek, no bilang mapanunot ko nga ituloy ti panagadal ko. Ti oportunidad asim mangbay kanyak, tinagpaay asal babida iti dandanipan na kalmusmi iti kinarigat. Kat pagyamanak unay ti Diyos, iti impaay na aparabor kanyak, ken iti pamilyak. Daytoy ti padas ko manang, to'y pagayam mo, Patrick. Pagayam ko Patrick, bilibakkan ka, ta iti dayta kinaubing mo, nagturad ka nakigasang-gasat iti sabali a pagilyan para iti masakbayan ti pamilyam. Sapay kumatag tultuloy tinaimbag agasat asim mangbaykan ka. Kat di mo kumalipatan dagiti tao ang nagbalin nga instrumento, tapno maragpat mo ti arapaap mo iti biyag. Alakastan pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, ti biyag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad iti nagan a Karil nga iti agdamaket adda iti pagilyan a Hong Kong. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nga awan labas. Ilingad na klangan itinagan a Karil. Saan na pa nagpalastog nga may saak kadagiti kaunaan a subscriber iti YouTube channel yo, manipod addaak dita Pilipinas, aging ga iti kaadakon dito Hong Kong. Dahito nga minti agserserbi aliwliwak iti addaak pailaang dita pagilyan tayo. Kan uray iti kaadakon dito sa bali a pagilyan, kabayatan ti panagtrab-trabahok dito balay ti amok. Kas kadagiti padak nga OFW, tinarigagayak ti makapan dito'y sa bali a pagilyan, tapno masuportarak ti pamilyak. Imutang kami iti may sa kabagyan mi iti binusbus ko, tapno makaumayak dito'y Hong Kong nga agtrabaho, kas domestic helper. Aklunak asaan anasaya at tinagbalin a kasasaad ko iti imo na nga amok manang. Sapay la ko mga rod, tamaikan mo't iti gundaway a maidrama, to'y padas ko, barang makaipaay ti adal kan inspirasyon, kadagiti na ayat, adumdumngag. Karil, kumusta kan? Nadamag ko tinapasamakan ka. Apay apay pinagtalaw na kati amom. Amo yung mata kasingid kun ditoy, anagrigat ti sasaadok iti ayan ti amok, Mike. Ar-aramidak mo tanasaya ati trabaho. Ngam, saan da mapnak? Katidyak na anusan. Idi na panda nagbakasyon iti sa bali a pagilyan. Pinanawan dak iti balay da nga awan imbati da amakan. Katirigat na, di damot nga rod intod ti sweldok. Isungawan igatang ko iti kanak. Anya? Oo na yan. Kasi kamot nga rod. Kat anya ti inaramid mo? Naimbag, tada kadaraan tayo iti bangir akondo. Kat nasingpot ti amo na. Isuda tinangtod iti kankanak iti lasud ti manunga aldaw akaawan dagiti amok iti balayda.
Unay matdagiti amo mon. Kasla saan na tao di trato dakan ka. Ang yung api-api nagtalaw da ka. Naibabain da kano, gaputa sa baliti ng pakpakan kanya kabayatan ti kaawanda. Apay kano ajak na kapag remedyo apulos. Imbagak nga awan mat ngamin igatang ko, ta saan damat nga imbati ti sweldo. Ket? Dayjay, nakarkaro ang nakaungat da, iso pinagtalaw da kun. Ket ada nga ro dun sa balay pagtrabahwam. Adan may, kaasi ti Diyos. Kat sapay ko ma, tamas na saysaya at dan, ngam tinapalabas nga amok. Amom Karil, bilibak yun ka. Tore ka sa no arigat mo, di ka pulosin mo ko. Imbag ta di mo na panunot tinagawid. Saan amabalin? Kasano nga iti pamilya nga imbati ki di Pilipinas? Sapay jak pa'y nairing pas abinayadan tinautang ko iti kabagyan mi nga inaramat ko anang ipagna kadag iti papeles ko nga imay ditoy. Dahil tatirigat na. Gapu iti ayat tayo makatrabaho dito abroad. Makigasang-gasat tayo. Ngam, adadag iti daduma. Asaan daan na swerte iti nasayat ni amo. Kas kumay tinapasamak yun ka. Ay, wan nga rod. Nga makigasang-gasa taklat ta, para kadananang, kan para kadagiti kakabsat ko. Amo ka din dananang mo tinapasamak yun ka? Jak pa'y nga rod na ibaga. Sapay namnamaan da nga agipatuludak manon iti kwarta pagbayad da iti nautang mi. Masapol nga rin ibagam. Tap na amuda ti mapaspasamak yun ka dito eh. Tap na amuda, asaan nakaskarina ti umay agtrabaho dito balasiw taaw. This is your first day, right? I expect everything clean. No mistakes, okay? Yes, sir. I'll make sure. Good. Remember, I don't tolerate any form of laziness. Yes, sir. I will work hard. I hope so. Otherwise, you can leave. I will not disappoint you, sir. You better not. Now, start in the living room. Yes, sir. I will do it right away. I will check your work later. Make sure it's perfect. Yes, sir. I will make sure everything is in order. Clean also under the furniture, huh? Yes, sir. I will. Hello, Nanang. Hello anak, kumusta kan? Nasayaat mo't lakad iti kasasaad mo dita. Manungal daw asaan ka nga imawawag anak ko. Madanagan kami paikit din ditoy. Pasensya kayo, Nanang. Medyo nagproblema kiti kalabas. Ngam okay mo ti amin. Apay anak ko, anda ka di saan anasaya at anapasama. Pinapanaw naktisigod nga amok, Nanang. Iso nga inkarigatak tinagsapol iti sabali a pagtrabahawak. Naimbagtada ng tulong kanyak. Kat adamot lang na sa pulak a sabali nga amo. Ay na, isumot lagayam abad iti agparparik na kanyak anak ko. Adagayam kasta napasama ken ka. Di kayagdanag, Nanang. Nang rugi akon iti sabali nga amok. Kahit kumusta ngay mo't anak ko? Madlaw nga istrikto jay tatang ti amok, Nanang. Isuda ngamin ti pagserbyak ken mangpasweldo kanyak. Ay na, sapay ko mga road ta uray istrikto. Basta maipaay mo ti rumbang aparakan ka. Agrarag ka. Narigat at talaga ti agtrabaho di tabalasiw taaw. Uwan, Nanang. Kabalak nga ibturan amin arigat para kada kayo kadagiti kakabsat ko. Agyaman anak ko. Ang maganad kawan. Awan ti sabali amang isakit kun kadita. Uwan, Nanang. Kanain alaglagi pagdayta.
kat mamati adinak baybay anti Diyos. What is this? I told you to clean every corner. Look at this dirt. I'm sorry, sir. I must have missed this spot. I'll clean it immediately, sir. Oh, this is unacceptable. I understand, sir. It won't happen again. I don't want to see any more mistakes. Yes, sir. I'll be more careful next time. Make it sure you don't want to lose this job, do you? No. Please, sir. I need this job for my family. Then prove it. Clean the entire house again. Yes, sir. I'll start right now. And next time, don't wait for me to find another mistake. Nakalanad iti damo apas at ti surat ko manang Emmy, saan anasaya at tinagbalin akasasaad ko iti umuna nga amok nang runa ta pinagtalaw dak. Ngam babaan iti tulong dagiti nasaya at akadaraan dito'y Hong Kong, nakasapulak iti sabali nga amok. Banag apagyamanak unay iti Diyos, tatalaga akasapulak ti trabaho para iti pamilyak anabati iti Pilipinas. Ngam tinagbalin a problema ket ti ama ti amok nga isu ti mangpaspasweldo kanyak. Isu ngamin ti mabatbati iti balay dagiti amok. Ngam inananusak manang. Adupay ngamin ti obligasyon ko arumbang a mayurnos ko di tapagilyan, kas kuma iti nautang mi anabusbus ko iti ipapan ko dito'y Hong Kong. Amin a panaganos aramidak manang. Ngamjak man ammo, tabayat ti panaglabas ti aldaw, kumarkarumet ti mapaspasamak. Kanayon nga dadilawan kanyak ti lakay nga amok, apanggapwan na meten amang i-delay iti sweldok. Hello, Nanang. Anak, kumusta kan ngay? Nasayatak mo't, Nanang. Maanusak mo't ti trabaho ditoy. Ngam pasensya kayon. Tasaan nga agpapada ti panagipat patulod ko iti kwarta kada kayo. Maanusan may no para kadagiti kasapulan mi dito'y anak ko. Isu na laeng, tatalaga masapul ang makabayad tayo manen, itinapulot tayo akwarta, iti ipapan mo dita. Day tangarod mo ti mang burburibor kanyak, Nanang. Amok nga awan ti pangalaan nyo dita iti pagsupusup yo iti pagbayad tayo. Uwan nga road, anak ko. Tunggal nga min adasan ang magustuhan ti ama ti amok ana aramid ko diti balayda. Pambaran na mutan amang delay iti sweldo. Ngam di kay agdanag, Nanang. Takasaritak manen. Makipagpakaasi akan kwa na. Total, aramidak mat amin akayat na nga aramidak diti balay ti anak na. Saya atam laeng di makisarita anak ko. Tapno saan anak karkaro agumurakan ka. Ay na, nagrigat lakit diti sa asaadam dita. Numabalin lang ko ma. Kitawag nga agawit ka laengen. Saan amabalin, Nanang? Nang runa kat amuyong mat nga ado ti arapaap ko para iti pamilya tayo. Isu nga anusak aging ga iti kabaelak. Tinapatag,
Saan dakmot ket di adangdangran, kan bisbisinan. Aganad ka nga ron dita anak ko. Kanayon ka nga umawag. Tapno sa anak nga agdandanag ditoy. Una nang, aramidot dayta. Excuse me, sir. May I talk to you about my salary? What about it? I was hoping to receive my salary last week because my family needs it. You're not getting paid until you improve your work. But sir, I'm doing my best. I'm working hard so you will be satisfied. Well, improve more. Focus on your work. If I see improvement may be done, you will be paid. Thank you, sir. Don't take me. Improve yourself first. Yes, sir. I'll make sure to meet your expectations. We will see about that. Now, get back to work. Yes, sir. Naimbag man ta nag-day off kay ta, Karil. Kunak nang trabaho kalat ta. At dangarod problema, Mike. Ha? Delayed launa yan ti sweldok. Saan pa nga intod ti ama ti amo? Kasapulan una yung dananang ti kwarta. Kaya't ngamin dyan nakautangan ni, abinulan kami nga agbayad kadakwada. Ngam sana masursurot, gaputa kanayon mo't ama delay ti sweldok. Unay mo't daytan. Apay ngamin nasaan na di talaga nga amom timang to di ti sweldom. Apay ati ama na. Sapay ko naman na kay istrikto. Kanayon damot ngamin nga awan. Kunti amana kano ti makakitkita iti panagtrabaho. Iso nga iso ti mang pasweldo kanyak. No kayat mo, siyak pa lang timang itad iti ipauit mo kadananang mo. Tapno makabayad kayon. So katamtulangan, no maitad dan ti sweldom. Ha? Ay, nakababain mo't kan ka, Mike. Karil, di mo panunutan na ita. Nakasagana ka tumulong kan ka. Saan nakmot nga itarehan saan ka di? Ha? Sika talaga. Maalam pa lang timang rabak. Kasano kumamot nga ama itarayan ka. Kasta agkatawa ka mo't. Nalagan lang dito problema. Itapay lang, panunutom ang nasulbaran di problema. Agyaman akan ka, Mike. Naawan ka, kung dagiti daddo maagagayam tayo. Diyak amo no anya tinapasama kanyak. Basta anusam laeng. Nakarkaro pa iti mapaspasaran dagiti daddo maakadaraan tayo. Dagiti daddo ma, talaga atagabo ti trato da kadakwada. Day tamat nga ron timang patpatibkar iti pakinakam ko. Amo ka nakarkaro pa iti mapaspasaran ti daddo maapada tayo nga OFW. Ayat dala ang ama ipaayan iti nasaya at apa nagbiag ti pamilyada iti Pilipinas. Isang orta relax ka laeng, Karil. Anya tamom, ang mga nagbaloy tumot lang ti ama ti amom. Basta ramidom ti amin na kayat na, tapno may ayokan ka. Di mo tubtub nga rin. Agyaman nakiti kanayon apa nang patibkar mo kanyak, Mike. Kan agyaman nak iti tulong nga ipapaay mo kanyak. Ikarik, apaman nga ito dati sweldok, bayadan ka adagos. Nanang, naalayo ka din di kwarta nga impatulod ko kada kayo. Wan, anak ko. Indiritsok adagos nga imbayad. Tapno awan mo ti makunada. Nangalaam nga anak ko. Kunak man no di nakapay sinweltuan ti amom. Saan pa'y nga rod, nanang?
Pinabuludan naktimay sa agayam ko ditoy. Bayadak matlaang, apaman nga itod dati sweldok. Ay na, kaasi ka pa'y anak ko. Kabailam ka di pa'y. Nanang, awan ti jak kabailan basta para kada kayo a pamilya. Ken, jak kayat a maipada kanyak dagiti kakabsat ko. Kayat ko anapintas to ti masakbayan da. Nagsayaan ka talaga anak ko. Hanggang di nakmalapdan nga agdanag, maipapaniti sa adong di taayan dagiti among. Awan da ito'y nanang, didak pagdanagan. Tinapatag, makabaybayad tayo kadagiti utang tayo. Ken ada maipaay ko para kadagiti kasapulan nyo. Basta ibagam no di mon kapailan anak ko. Kan di mo itunok adang randa ka. Sa bali asaritaan no kasta tinapasamak. Amupot siguro no sa dino ti pagkamangam no kasta ti mapasamaken ka. Wan nanang, ken ado dagiti gagayam ko ang mabalin at tumulong kanyak ditoy. Ay, sige nga rudan nanang, umawag ak tumanan. Aganad kayo akanayon dita. Madelay ti sweldok manang Emmy, ti pamilyak di ta Pilipinas ti kang runaan nga apektado. Naimbaglaangan ta dagiti gagayem ko ditoy asi dadaan amang tulong kanya. Sa anak metket di amadanagan, tauray itantantan ti lakay nga amok ti sweldok, itad na metlaeng apaman a magustuhan nan ti trabaho. Pinadas kon ang kinasarita ti anak na. Kat kinunana nga anusak la kumakanon ti kasjay nga ugali ti amana. Binagaan nakpay asay sayaat at kano ti agtrabaho. Ta iti kanito ang magustuhan met ti amana ti trabaho, napalalo met ti singpet na. Banag anapanak nakakmet. Iso nga ikagkagumaak nga aramidan ti amin apatrabaho na, kan nakarkaro pa'y a pinagserbyak. Tabarang umasidag tirik na kanyak, kat maminpinsanan abaliwan na titrato na kanyak. Kas iti na minsan. I know you are not feeling well, so I cook something for you. What? Yes, sir. Eat this before drinking your medicine, so you will feel better. Why are you doing this to me? Despite what I'm doing to you, I always get angry to you, Karina. No, that's okay, sir. No worries. I'm just doing my job. I work for you, so I take care of you when you are sick. Oh, you are very good to me. I did not expect this kind of treatment from you, cause I am very bad to you. No, sir. You are not bad. You are like a father to me, so I take care of you. Oh, thank you very much, Carol. Sorry for my wrongdoings. You are very, very kind. Thank you, sir. Come on, sir. Eat this so you can take your medicine.
Oh, Karil, kumusta kan? Kumusta ti trato kon ka ti ama-amom? Amo, Mike, agpay so timbalakad mo kanya. Inaramid ko timbagam. Ti, anya? Dimot ko na mga anusak di lakay, kanjak tubtub ngaran. Iso tinaramid ko. Idi nagsakit, tinaripato ka na imbag. Katamom, di na ka no ekspektaran akas di ti aramidot kan kwa na. Gapo idi saan anasaya at atrato na kanya. Agpaiso? Wen Mike, nakasingsing pultak ka no. Kanamom, saanan nga agong ungat. Baybay anak pa yan nga agtrab-trabaho. Saanan akas idi aban-bantayan nakakanayon. Oh, makitam? Dagpaiso dyan ko na. Nusim mo ko ka adagos. Amang ano nagawid ka na dinaora si di Pilipinas. Kat saan mo na maipaay ti tartari gagayam para iti pamilyam. Wen nga rod, Mike. Agyaman nak iti balakad kan pa ng suportam kanyak. Nagsaya at kaagayam. Nagsasaya at kayo akadaraak anam-am mo kan nakasiningad ko ditoy. Kat jak pulos pagbabaw yan ti umay ko pa nagtrabaho ditoy Hong Kong. Karil, come here. Coming, sir. You need something, sir? No. Oh, come here. Sit down and let's first. But I still have work to do, sir. Oh, never mind. Do it later. I will give you now your salary so you can send it to your family. But it's too early, sir. 1 week more before my salary. No. I give it now. Here is your salary. Thank you, sir. Sir? This is more than my salary. I'll give it back. No, that is for you. So you have personal money after you send your salary to your family. But this is too much, sir. You deserve that, Cardiel. You are very kind and hardworking, especially for your family. So I help you. Thank you so much, sir. But promise me, you will not leave us even finish your contract. Huh? We need you here, especially me. I need you to take care of me until I am alive. You are kidding, sir. You will live long. Yes, I promise. I will not leave you because you are like a family to me, sir. Even us, Khalil, you are already a family to us. Thank you very, very much, Khalil. Kunak man day off kay ta. Apeng nga gawid ka adagos. Imayak lang nagpakita kada kayo. Nga maagawid akmat laeng. Kalpasan ang maigatangak iti prutas ni sir. Ha? Apay? Ay na, agsakit manon. Agkakapsut ka no. Iso ako nakamangan iti ado a prutas tapno pumigsa. Talaga mat ha? Masiknan kan kadakwada ha? When Mike, kasla ama ko ni sir. Katjak kabailan akit kitaan ang masakit. Iso atartari patuk ang naimbag. Among, nakasingsingkot na gayam a pamilya. Imbilang da kun asaan asab sa bali kadakwada. Diningag ti Diyos dagiti kararag mo, Karil. Amo na kami nagsaksakripisyo ka para iti pamilyam. Agpaisot ako na Mike. Nasupapakan aminan a sakripisyo kan rigat ko. Ita, naadaanak pa yan iti pamilya dito'y Hong Kong. Kaano nga rin nagbakasyon ka nga eh? Kasaritak ni nanang ajak pa'y agawid. Kasapulan dak dito'y nang runa ni sir.
Diyak kaya tapanawan ngagsaksakit. Amangan no pagbabawyak to, no adadaka sa mapasamakan kwa na. Maragsakan para kan ka, Karil. Sa bali na, Karil, di kasangsangok ita. Madlaw ako nentokan iti biyag mo. Pudnot ako ng Mike. Malaksid ang maipapaay kung ti amin nakasapulan ti pamilya iti Pilipinas. Adda anak pa yan iti second family diti Hong Kong. Kan kang runaan na, adda kayo agagayam ko, anang pakpakirad iti pakinakam ko, kadag iti panawan akayat kung ti sumuko. Agyaman ak unay kada kayo. Katarabayan na tayo kumakanayon ti Diyos, iti kaadda tayo dito'y banlasiw taaw. Hello, Nanang. Nakaawag kayo man? Awagan kayo kumainton madamdama. Namim mo na kayo maton nga imawag. Wan anak ko, tadyak makaid na. Di kamot ngaminan imawag. Pasensya kayo, Nanang. Masakit namin ni Sir, katyak mabalin abaybayan. Kasta ka di anak ko. Isapay ko magarot, taging bagadagos. Umadanin di pa naglagpas di kontratam. Agawit ka ka din, anak. Dayta ko mga ruti iyawag ko kada kayo, Nanang. Pasensya kayo, tadyak pa'y makaawid. Kasapulan dak namin dito'y dagiti amok. Di ba't saan anasaya at titrato kan ka ti ama ti amo? Ay nananang, nagbaliwon ti puloy ti angin. Nakasingsingpot da kanyak, nang runa ni Sir. Ken kinid daw na, adyak pa'y kumakano ida pampanawan, nang runa kat agsaksakit. Anya, nasaya at takan kan, anak ko. Nanang, imbilang da kun akamang ti pamilyada. Ken saan aya sobra-sobra ti impatulod ko akwarta iti kalabas? Mas daawak nga rood. Ngam indi po sitok dagiti daduma. Tapno at danto danunam akwartam. Intag dayjay kanyak ni Sir, Nanang. Saanan ang masursurot ti nagsaritaan mi asweldo. Sobra-sobra ti ititod na kanyak. Tapno saan kayo kano amarigatan dita Pilipinas? Isu madlagayam anabayadan amin ang anautang ta anak ko. Isu nga adda maidip-deposito kun iti bangko. Amangan nagtip-tipod kayo matunayan, Nanang. Gatangan nyo dagiti kayat yo gatangan. Kan ipaaramid yo dagiti kayat yo apaaramid dita balay. Uwan anak ko, di kagdanag. Saan amasayang ti pagpambanlugam dita Hong Kong? At asikasumpay nga rod anaimbag ni Sir Mo. Tapno agimbag matan. Nanang, katagyaman na kiti pa nakaawat yo. Pat-patgan kayo unay, Nanang. Laglagi po nyo akanayon dayta. Kang runaan na, agannad kayo akanayon, Nanang. Gapo iti panagbaliw ti trato kanyak ti agda mga amok manang Emmy, nagrenew ak iti kontrata. Iso nga aging gaita, adda ak pala nga agserserbi kadagiti amok dito'y Hong Kong. Nakaragrag sakak manang, takas lang na adda anak iti may kado a pamilya dito'y, gapo iti nalausan a panangipatag kanyak dagiti amok.
Ita tunggal ipasyarda ni Sir iti sabali a pagilian, kanayon nga ikuyog da. Siya kun tinagserbi akas na caregiver ni Sir. Isong aglaplapusanan met ti ipapaayda a parabor kanya. Makitkita da kanong amin no kasano at taripatwag ti amada. Nalaos ti panagyaman ko iti Diyos, iti parabor nga impaay na kanya. Pudno ti kunada, nga adda rason ti amin, no apay nga adda dagiti saan a nasayaat a mapasaran tayo. Saan tayo asumuko? Tadi na tayo ipaayan ti Diyos iti panubok, adi tay kabailan a baklayan. Kat agyaman akmet kadagiti gagayam ko apadak nga OFW, asaan anauma anang suporta kanang tultulong kanyak, idi panawen ti karigat ko dito'y Hong Kong. Daytoy ti padas ko manang, to'y pagayam mo, Karil. Karil, pagayam ko, na isang sangayan tinapasamakan ka di tabalasiw taaw. Kat husto ka itinakunam, asaan arumbang asumuko tayo adagos, gapo iti panubok a mapasaran tayo. Saan amat maturog ti Diyos kunada nga ruden. Kat aging gaasibubukal ti panagtalak mo kankwana, agid da nampay iti kinasayaat ken kinagagat. Saan nga agdwa-dwa ti namarswa, amang ipaay iti parabor, arumbang aparakan ka. Alakastan, pagayam ko, kat agyaman na, kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan amiya, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin. Sapay kuma ta si kakaradkad kayo akanayon, tapnog tultuloy ti panangipapaayo kada kami iti liwliwa, babaan kadagiti na duma-duma apadas na ingkay ik-ikan iti biyag. May saakmat a subscriber ti YouTube channel yumanang, kat na duma-duma nga adal ti maag-ag sawmi, kadagiti maipatpatangatang apakasaritaan iti biyag, dagiti padak adumdumnag. Naawi sakmat anang ipatulod iti pakasaritaak, barang makaibati iti adal, kat sapay kuma, tamapilimat a maidrama. May saak abalasa nga inamanang. Agtrab-trabaho ak ita iti syudad ti Manila, kat ninanang timang tartaripato iti anak ko iti probinsyami. Tunggal kinsenas kalpasan ti sweldo ti panagaw-awid ko iti lugar mi, tapno itod ko ti allowance dananang kan ti anak ko. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, Manang Emmy. Nagadumot unay ang dagiti ginatgatang mo anak ko. Habang ano awanan tinabati a kwartam. Kaya't kula masigurado nga dabas tuyo sakbay a pumanawak nanang. Manumot lati kanan mingay iti anak mo. Ti importante, adagatas na, kan vitamins na. Uray da kayo mo't ananang. Anya nga iti pamigsayong agaw-awir iti anak ko no saan kayo agpapigsa. Ay di da ka di pagdanagan. Napigsaak pa'y, kabailak pa'y gaw, awiran dyan anak mo. Kan dapat ni Lydia kabsat mo akad kadwak dito'y balay. Nga madamat trabaho ni Lydia nanang. Pasaray dwa kayo laang amabatbati ti anak ko dito'y. Saan anarigat nga awiran dyan anak mo, Mia? Nakasingsingpot nga ubing. Pasensya kayo nanang, tada kayo muton tinang ibatya. Sayang ngamin ti trabaho iti Manila. Maawatak anak ko. Agluasak tumanan inton bigat. Mabati kayon tumanan, nanang. Di na kang pagdanagan dito. Si kakit diti agan na di Manila. Saan ka mo't at trabaho ah?
Aginana kamot no kasapulan. Wan nanang, agan nadak akanayon ijay. Anak, agsubliak manen ijay Manila. Agtrabaho manen ni Mami. Okay, Mami. Sana balit adamat ni Lola kat kadwak ditoy. Di mo ikan iti sakit ti ulo ni Lola Muan. Kan saya atam ti panagadal mo. Hun, Mami. Nagsingpitak tupay. Oray damagan nyo kan ni Lola, ah. Amok day ta anak. Sana bale, inton mayatan ti kasasaad ko ijay, mabalin kayon ton nga alaan ka ni Lolam ijay Manila. Agpay so, Mami. Wan anak, iso nga agsingsingpot ka akanayon. Friend, kumusta ti panagawid mo di probinsya? Okay mat Jaja, nasaya at mo ti kasasaad na nanang kanti anak ko, kasta mo ti kabsat ko. Ay, nga mas usual, nagrigat ti agpakada. Ay na, agpay so takunam. Nang runay di anak mo. No mabalin, di mo pa ikat kayat apanawan ang... Agpaisot ako nam, na imbaglaangan taninanang timang tartaripato. Talaga adyak ipyari ti sabali at tao ti anak ko. Talaga patpatgamunay ti anak mo niya. Wen, pudno dayta. Talaga nga inkarigatak laang ti makaumay dito nagtrabaho para iti masakbayan na. Kasta talaga ti ina. Aramitin na ti amin para iti anak na. Ngam, kas ko namon, swerte ka. Tadapay ni nanang mong agaw-awir iti anak mo. Iso nga rod nga ipapaay ko amin na kasapulan da. Narigrigat ti agawir, ngam ti mangtad iti kwarta kan kasapulan da. Iso adakkel apagyamanak dayta iti ina. Pasensya kan, Mia. Naladawa ka ng sukon kan ka. Itay ka kadipay nga gururay? Saan mat? Adapay ngamin inlapas ko di opisina sakbay arimwara. Apag gusto lang ti sasangpot mo. Kasta ka di? Ayun kayam. Kumusta mo ti panagbiyahe managawid? Okay lang. Medyo maikawak manan. Tana panawak manan daron-ron. Kastamot ni nanang. Sana bale. Okay lang mo ti anak mo iti din na ni nanang mo. Saan ka di? Ayun na. Nalaing agtaripato iti ubing ni nanang. Iso na laang taamangan kunak numabanbanog amang suksukon ka ni Ronron iti pagadalan. Saan mo't siguro? Onya, ag-dinner ta ka di pa'y sakbay nga itulog kayo ti apartment mo? Tapno saan ka ni agluto kat makainanakan to na dago sa pama na sumangpat ka? O sige, no day tati kayat mo. Mapantaharo din. Malaksid ang napatag kanyak ti trabaho iti syudad ti Manila manang Emmy. Adamat laang sadyay ni Arnel, ti kaayan ayat ko.
Ub-ubing ngam siyak ni Arnel. Ngam nagtirik na kankwana, gapot ang maaklon na ti panagbalin ko abalasang nga ina. Ngam jakpay na iyam amo ni Arnel kadananang ko manang. Kaya rigak ti maitaytayok iti kaulpan, tunggal kadwak ni Arnel. Tatalaga nga iparik na kanyak ti kinapatag ko kankwana. Kastamutan nga amo na akumustaan ti anak ko, ken ti pamilya, tunggal agsarita kami, kalpasan ti panagawid ko iti lugar mi. Ngam adda pam mabalaw kanyak dagiti gagayam kumanang. Tamalaksid ket nga rod nga ububing ngam siyak, awan pa'y permanente at trabaho na. Kumusta kayong matngay ka ni Arnel, Mia? Okay kami, Mat. Apay na sa ludsod mo, friend. Tadi na kan sapay mat inyam amo kadagiti parents na. Saan pa'y? Tawan mat panawan na nga agawid iti lugar da. Busy mat nga minakanayon. Anya kumamo ti pagbisbis yan na? Awan mo ti permanente at trabaho na. Saan aya? Adan, nakasarag a delivery rider. Iso kanayon mat kan abisi ita. Amom, sa anak akong porme ti boyfriend mo. Pasensya kan friend. Ngam sigurado ka ka din kan kuana? Makitkitak gamin ket kasla saan mata seryoso iti relasyon yon. Gapo ka di taub-ubing nga amang ngam iti siya. Mariknak matanapod no kanyak, Jaja. Ay, syempre, iparik na kan kaday takayarigan nan ti nakasandal iti pader. Adaman kanawan trabaho na, saan na marigatan, taada ka kanayon amang tultulong kan kuana. Idi dayta, ngam saan itan. Takas iti nakunakon, nakasara kan iti permanente at trabaho na. Well, sa bagay, sikat ti makapaneknek, no napudnumudlakan ka, kan saan nakakukwartaan laeng. Ng friend, di mo kunaan adi ka binalagan just in case. Wan Jaja, kat agyamanak iti panangyali kakam kanyak, friend. Hello, Nanang. Kumusta kayon? Ay na, nasaya at mo't anak ko. Dua kami laang kan ni Ronron ita ditoy. Tanapan na ki-seminar ni Adem. Kasta ka din, Nanang. Saan kayo kadimot laang amarigatan ka ni Ronron? Ay na, saan anak ko? Nagsingpot kan nagtulog di anak mo. Kan amom ka day anak kagagagat nga agaramid kadagiti assignments na. Di na pa'y kaya ti pa isuro kanyak. Kasta ka di? Nalaing ngamin at talaga ni Ronron, Nanang. Kat umalaan na kumangay no saan asika. Nakasarsaririt ka mo't anak ko. Naimbag nga rod, tasyak ti malaan na, Nanang. Saan ngay malay ti awan kwenta na nga amana? Nalagit mo manan. Ay, baybayam ka din. Ti importante. Adda anak mo aliw-liwam. Kastamod kanya. Anya nga oras yung ay amapansukunan, Nanang. Agrubrubo ata kun tadyak kayat amabayag nga aguray jay apukok. Sige nga rodan, Nanang. Kinumusta kayo laang? Dumagas kayon ton agumatang iti pangrabyan nyo. Tapno saan kayon nga agluto pay. Sige, tadamagag to no anya ti kayat na akanan. Sige nga rodan, Nanang. Aganad kayo iti papanyo iti pagadalan daron-ron. Ibagayon to laangan ngay mawagak. Sige, Nanang. Bye!
Anya ti mapaspasamakan ka. Itay pa'y adi ka matagtagari. Di mo pa'y kinuti day takanam. Pasensyakan, Mia. Mariribukan nak ngamin. Apay, ada ka di problema? Imawag itay ni Nanang. Agsakit ka nun ni tatang ko kat masapol ang may pa-check up. Kat anya pa'y lang aruder aramidan dangay. Ipa-check up dan Ang mga noon niya mo ti sakit ni tatang mo. Day tangaruti parikot. Tawan kwartada. Mangibagbagada kanyak ngam jak pa'y ba't nagsweldo. Karugrugik lang amin iti baro at trabaho. Kasta ka di? Mano aya ti kasapulan da. Ang mga no da maitulong ko. Ha? Ay, saanan? Kababain mat kan kami, ya. Saan mga obligasyon ti pamilya? Arnel, agayan ayat ta. Ti parikot mo, parikot ko matan. Saan ka nagbabain? Ngamiya. Kasusweldo klaan. Ibagam no mano ti kasapulan data itod ko. Uray jak pa'y agawid. Ipawit kong tulaangan ti allowance na Nanang. Usaram pa'y ti pagpletek ko mga agawid. Tapno maipadoktor yon ti amam. Agyaman nak nga rod no kasta, Mia. Bisa na bali. Bayadan ka adagos. Apama na maawat ko ti umuna asweldo iti pagtrabahwak. Di mo pa'y lapanunutan day ta. Kayat mo ka di? Tamapantaado iti lugaryo? Ah? Kuyugan kan. Tapno mamaamok mo't tundag iti naganak mo. Mia. Oray syaklatan. Kaya't kayam amo kadakwada. Ngam, saan ko mga itikas to yung sitwasyon? Diyak kaya pati si kakat mariribukan ga po kadakwada. Isa pang nga asim. Maawatan na kuma. Oo, sige na Rod. Mabitlaan, taikan kan iti kwarta. Tapno makaawid ka adagusan iti lugaryo. Tapno maipa-check up yun ti amam. Apa nasapa ka ita, friend? Sigud mo't ano agaw-awid ka kat maladladaw ka sumangpat dito office. Sa anak-anak kaawid. Impawit ko laangan ti allowance na Nanang itaabulan. Ha? Apa di ka nagawid? Ata na panam? Awan friend. Pinabuludak namin iti kwarta ni Arnel. Tamasakit ka no ti amana. Kat masapol ama ipa-check up. Ha? Apay? Awan kwarta ni Arnel? Saan pa'y namin ang nagsweldo iti pagtrabahuan na ita? Iso nga pabulod ko pa'y laang ti usarat ko mga agawid iti probinsya. Anyamot daytan? Imbes nga iso ti makatulong kan ka taada anak mo, si Kamet ti tumultulong kan kuana. Baliktad? Kasla sa balin sa daytan Saan ka kadi nga agpanunot iti negatibo? Rumbang lang at tulungak, takaayan-ayat ko kat nga Rod. Nga maapektaran mo tanti para kuma iti anakis mo. Iti pamilyam. San abale? Italaang dayta. Kan may sa, ingkari na nga itod na matlaadagos, apaman nga agsweldo. Ay na, sapay lakuma. Agpaliiw ka, my friend. Ang mga nor-aramatin na kalangan da di alalaki, taam muna nga da natalgad apang gadam. Masansan ababalawan naktibayan agayam ko, maipapan iti kaayan ayat ko manang Emmy. Ngamga po taay ayatat ni Arnel, kankas iti nakunakon, mariknak nga ay ayatan nakmet, kanayon nga Rod nga isakit ko.
Jak ilibak manang, nga ad-ado ti gundaway asyak ti aggasgastos para kada kami. Ngam gapuday ta iti masansan a panagakar na iti trabaho na, takas na kunakon, awan permanente a panggadan ni Arnel. Kan maysa, at dapay dagiti dadakkel na asup-suportaran na iti lugar da. Nupay kasta, imula kon iti panunot ko, asaan akas jay ti agnanayon a sitwasyon mi iti kaayan-ayat ko. Iti na minsan a sinarungkaran nak ni Arnel, kastoy tinapasama. Day off mo ita. Isa sinarungkaran ka dito dagus mo, Mia. Mas daawak nga rod. Di mo't ada trabaho. Apay nagsapa ka nga imay dito eh. Diyak ngamin nakatrabaho ta. Naperdi niya motorsiklo. Anya? Kasano ka nga rod ang makatrabaho na awan o saram? Apay, anya ayati perdina. Nagroar nga rod ti sakit na, Mia. Nabayag nga minan di ang motor ko. Di paaramid tan. Ipan mo iti mekaniko. Tapno amutan no anya dagiti kasapulan a pyesa. Tapno matarimaan a dagos. Ay na, Mia. Dakkel ti magastos. Kas lagi matang tan iti baro. No ipaaramid ta pay lang dayjay. Sayang lang ti kwarta. Kat anya nga rod ti usaram nga agtrabaho. Pampanunutak nga rod ti mangirwar langan iti baro a motor. Ngang ti gastusak jedaan ang motor ko ngagkaradadaal. May mayatan ti baro, ta sigurado. Kan nabaybayag ang mausar. Oh, di gumatang kalaangan iti baro, no kastamat lagayam. Ti problema nga rod, saan nga umdas tornong ko. Agkurang ti kwartak na mangirwarak iti baro ang motorsiklo. Pasensyakan, Mia. Ngayon, si kalang matiambok nga sitgak. Adamat ket di urnong ko. Ngam para ko madayja iti panag-eskwela ti anak ko. Mia, grade school pa lang mo di anak mo, saan ka di? Mabayag pa isang tugastusam iti dakkel. Sa bagay. Mga no, mabalin nga ipabulod mo pa ilang kanyak to urnong mo. Tapno makairwara kon iti baro ang motorsiklo. Tapno agtuloy-tuloy lang tati trabaho iti nastrakak. Sige. Tapno makagatang kan iti baro. Mapantarod mangkitan. Tapno amok no mano ti irwar ko iti bangko. Ay na, agyaman na kaunay, Mia. Talaga mapangnamnamaan ka. Ay ayatan ka unay-unay. Naimbag ka nakaawid ka anak ko. Damdamagan ni Ronron no apay ka no adi ka nakaawid. Pasensya kayo nanang. Ado nga min tinaskan nga aramida ki di opisina. Iso ajak nakaawid. Iso nga impawit ko langan di alawan siyo iti kalabas. No siyak, maawatak. Tadakat na ron trabahom. Ngamjay anak mo ti kanayon nga agdamag. Malmalday idi saan nakaanauray. Sana bale, ta saan ton ang maulit nanang. Apay nga awan da ka ni ading ko. Napanimpasyar jay ading, tapno mailiw-liwag na tiiliw na kan ka. Napanda ka no ijay mall. Kasta unay nga rud aragsak na, idi imbaga ni Lydia mapandag pasyar ijay mall. Naimbaglaangan, tada ni Lydia mangan andi nga iti anak ko no awanak, nanang. No kasla jay adim mo't ti panakainana no awan ka. Isuda ti agkakaidda, kan agaramid kadagiti projects ni Ronron. Naimbaglaangan tasaan pa'y anak yas asawa ni ading ko. Dakkel akawa tayo no makiasawan ton nanang. Saan aday ti prioridad di adim? Kayat na pa iti agabroad tapno nasaysaya at tukano ti masakbayan na. Naimbagman takas ti kapanunutan na. Ay, day tamo ti pagyamyam anak ka ni Apo Diyos. Tadim makkel kayo anasingpot nga anak ko.
Uray awanen day di amayo. Gaputan na saya at kayo matanaganak minanang. Sana bale, tagbayagak dito iti sumagmamanong aldaw. Tapno maipapas ko matiiliw ko kani Ronron. Manipod na gawid ak dito probinsya. Saan pa'y ngay mauawag kanyak ni Arnel. Nagado amis call ko kankwana. Ngam di man laing mawag apulos. Ay, amang ano makumikumot iti trabaho na. Sapay kabarbaro na laang ijay. Sa bagay, awan mo ti problema na. Tanakagatang kami iti baro ang motor nga aramatan na iti trabaho na. Ururayo kayam amo na kiti pamilya na. Sakbay nga ibagak kanina na nga adakayan ayat ko. Ngam aging ga ita, awan mo ti bagbagana no kaano kami amapan iti lugar da. Ay, sapay ko ma. Ta sa anak anag kamali iti panakirelasyon ko kankwana. Uray kasano ti panangupay kanyak dagiti gagayam ko. Diyak kayatan ti masakitan pa'y iti may kadwa agundaway. Kumusta ti bakasyon mo, friend? Amo ka nag-enjoy ka iti husto. Talaga, friend. Tanakadenak ti anak ko iti sumagmamanong nga aldaw. Di kas taon na aragsak na. Uwan, amom, tunggal itulod kan sukunak iti pagadalan. Kanayon na kayam amo kadagiti kaadalan na. Kastamot kadagiti teachers na. Very proud amang yam amo kanya. Kasano, kit ni Lola na matlang ti kanayon da makitkita di school. Iso a proud amang yam amukan ka di anakis mo. Amom, nakasaritak di advisor na. Kat may sakano ni Ronron kadagiti kalaingan iti klase da. Agpaiso? Uwan, kat amom, napukaw amin abannog ko iti kasjay anamwak. Ay na. Ne, timat kayami ka ni Arnel ti umawawag. Ha? Mabit lang tasong batak ha. Sige. Hello? Apay anak kaawag ka? Anya? Ada ka dita ospital ko nam? Ha? Apay, sino ti na ospital? Ha? Ni Arnel? Na disgrasya? Diyos ko, sa dinong ospital ti ayan na. Sige, tama pa na kadagos dita. Uwan, sige, bye. Friend, nadisgrasya ni Arnel? Uwan, friend. Ada ijay-jigayam mi, iso ti mawag. Mapanak itamot laang iti imbaga na nga ospital. Kumusta ni Arnel, Mia? Adapay di ospital. Nakaruti pan nakadangran ti saka na. Kastamot ti babae akadwa na disgrasya. Anya? Babae ti kadwana na disgrasya? Sino dayjay? Uwan, babae. Katamom no asino dayjay? Ka-live-in na kanu kung natigayam mi. Anya? Isumat lagayam nga inawagan nakadagos anapan ni di ospital. Tadayjayan ti ur-urayan na agundaway.
Tapno maibaga na kanyak tipod no, maipapan ka ni Arnel. No kasta, ada ka live-in na kabayatan mi ada relasyon nyo adwa? Oh my gulay! Kunakon kat, talaga nga awan pa nagtalag ko iti dayjay a lalaki. Diyak mo't pagarupan ang maaramid na kanyak tikas jay, Jaja. Pudno ti kinunam, akinwartaan naklaang dayjay a lalaki. Ay, o kat, anya ti planom ita? Imbaga kiti gayam mi adjakon kayat amakita pa iti panagrup-pro pa dayjay a lalaki. Winaswas kon ti relasyon mi adwa. Kat tinasakit unay anaamwak. Ammo matgayam ti ka-live-in na ti maipapan kada kami. Ha? Immanamong itikas di a set-up. Tauray iso, kat agnumnumar kadagiti maipapaay ko ka ni Arnel. No kasta nga rod, nalawag ang nagtulagan da adwa dayta. Ay na, nagalasmatan ti ugali da. Duwadaan ang loko kan ka, girl. No saan na pa'y anadisgrasya iti motor a ginatang ni. Diyak pa'y maamuan ti kinapudno. Ay, karmada day jayan. Malabay amon. Makaamon ti Diyos kadakwada. Gapo iti panang loko da kan ka. One friend, kati pagyamanak. Naimpaglaangan. Tanasapa pa'y naamu akong ti kinapudno. Ipamaysaklangan ti panawan ko iti anak ko. Amok, ado tinagkurangak kan ko ana. Manipod na kirelasyon na ni Arnel. Kat pagbababawiak unay dayta, Jaja. Kasla nagtupak kanyak ti langit, gapu iti kasjay anaamwak man ng Emmy. Nagtalekak ka ni Arnel, ngam inalilaw naklaan. Numasaksakitanak man, saan aga po tatagisayangag ti relasyon mi? No di kat tagisayangag dagiti panawan, nga impang pangrunak ti awanan bain amang dilipot, ngam iti anak ko. Tagisayangag matlaang ti kwarta ana itad ko kankwana, apara kuma iti masakbayan ti anak ko. Ngam awanan ti maaramidak manang. Isu nga ita, agdob-doble kayo dak, tapno maisaganaak ti masakbayan ti anak ko. Naimbaglaangan, tada akanayon ti gayam ko, ken dagiti nasisingad kanyak, amang patpatibker iti pakinakam ko. Imbinglay ko ti padas ko manang, saan atapno ibaskag ko ti biddot ko. No di kat tapno makaipaay iti adal kadagiti padak, tapno maliklikan dati maalilaw, kat di da marik na ti saem, akas iti nariknak. Daytoy ti padas ko manang, to'y pagayam mo, Mia. Pagayam ko Mia, pudno anagkasang tinapasamaken ka. Di ka mababalaw no nang namnama ka iti dayjay a lalaki. Nga ison ti agbalin, akatakunaynay mo kuma iti biyag. Panagkunak, husto ti araramidam ita, nga ipampamaysam ti atensyon mo iti masakbayan ti anak mo, taday tamot ngamin ti rombeng. Ngam di ka agdanag, taamok, nga in God's time, dumteng tumatlaang ti lalaki ana itani, aparaken ka. Alakastan, pagayam ko, kat agyaman na, iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya.